Es cierto, nuevamente ocurrió en Tomé. La imagen no está cambiada, el paradero está literalmente al revés. Y es que hace algunos días una pareja de turistas capturó la fotografía de este refugio para las personas en el sector El Santo. Fuimos a ver si realmente es así o no, coincidencia o intencionalidad. Las dudas se dejaron sentir. Bueno, nosotros pedimos que el paradero se diseñara de esta forma porque tiene lógica. Si lo poníamos de frente, nos los protegía del agua. Y así, como el bus viene del Santo hacia acá, el conductor del bus tiene visibilidad si hay pasajeros en el paradero y nos protege del agua. Si el paradero tiene su lógica, si tú lo ves de otro lado, a lo mejor no, pero tiene su sentido y nosotros lo pedimos así. Y es que efectivamente el paradero parece que estuviera dispuesto en dirección opuesta a la calle, pero la verdad es que los buses no pasan por este lugar, sino que por una curva cercana al paradero, y es que este último se construyó así para una mejor visibilidad de la locomoción colectiva que llega y se va. En realidad tuvimos harta lucha para que pudiera salir el paradero, como para que ahora se forme esta mensa polémica. Así que, pero por lo menos la municipalidad en esa instancia, la persona que estaba a cargo cumplió con instalar el paradero acá. Cuando vinieron a hacerlo dijeron de que se iba a ver al revés, pero nosotros por la necesidad del tiempo de invierno, como lo íbamos a mojar, dijimos de que se instalara hacia el otro lado. La historia del paradero se remonta a la administración anterior y fue tal como lo dijeron las vecinas del sector, una petición que ellas mismas pidieron al municipio. Lo curioso es que este falso error se comparó con el gimnasio de Dichato, el mismo que en 2014 daba que hablar porque desde las gradas no se veía la cancha. Error que también lo tuve que asumir siendo de la administración anterior, pero allí los arreglos se están haciendo, de hecho están trabajando ya casi en su última etapa y efectivamente ahí había un error. Claro, es que el error del gimnasio fue subsanado y ahora está en pleno proceso de habilitación. Así que ya lo sabe, la ubicación del paradero de Tomé fue una intencionalidad funcional y que permite a los vecinos esperar de una mejor manera el bus. Aún así, dio para que Tomé nuevamente estuviera en los chascarros de la arquitectura moderna con este supuesto error que sacó más de una sonrisa a los vecinos.